Alafai mai fanuga lelei lenei taeao fou Samoa. Viia le alofa o le Atua ua tatou aulia manuia mai lenei aso fou. Omaia se o tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii, ina valaau atu ia i lona suafa. Ia outou faailoa atu i nuu o ana galuega. Ia outou tautau atu ua viia lona suafa. Ia o tatou tatalo ma le Agaga Paia. E tatau i lau afio le Atua lo matou Tama o le viiga, ona o lou alofa na ua i lau fanau agasala. O le ala lena ua matou atu ai i ou luma lenei taeao. Seia o matou momoli laau i Fogaa i lau afio le Atua o au i le tele o lou agalelei. Ae matou te tatalo, seia e afio mai, afio mai Agaga Paia, mafutaina i matou a o matou tapuai atu i lau afio ma le faaeteete, amata i lou viiga, faaiuina i le faasilisiliina o lau lava viiga Tama. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mai le Feagaiga Tuai, lau Tusi a Salamo 95, o le a ou faitauina fuaiupu muamua faagata mai i le fuaiupu e 7. Salamo 95, fuaiupu muamua faagata mai le fuaiupu e 7 ou te faitauina. Faafofoga mai o Afioga Paia o lo tatou Atua. Omaia ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te ia i pese. Aua o le Alii o le Atua sili lea, o le Tupu tele lava o ia e sili i Atua uma lava. O i lona aao o mea loloto o i le lalolagi, e ona foi mauga maualuluga, e ona le sami, na faia lava e ia, na faia foi le laueleele i ona aao. Omaia ia tatou ifo, ma ia tatou punonou, ia tatou tootuli i luma o le Alii o le na faia i tatou. Aua o lo tatou Atua lava ia, o i tatou foi o le nuu ua fagaina e ia, ma le lafu mamoe o i lona aao. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau pea ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma seia o le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Omaia ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga, ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te ia i pese. Come, let us praise the Lord. Let us sing for joy to God who protects us. Let us come before him with thanksgiving and sing joyful songs of praise. O le fuaiupu e muamua ma le lua o le Salamo 95, fai ma matua o mafaufauga. O le auau o lenei taeao o lo o fai mai ai le Tusi Faitau Aso, ua omai e pepese, ua omai e pepese, coming to sing. Seasea ona toe maua le manaia ma le maopoopo o faiga pese o faufalega o falesa fou Ekalesia, taua o popese. Le omai o aulotu ma Ekalesia eseese e opogi le faamoemoe. O isi faufalega ou te manatua e 10 aufaipese. E uma lelei le aso o faasolo pea aufaipese. A o isi faufalega e 2 aso o faasolo pea aufaipese. E le gata o le pulega ma le Matagaluega, a o le Metotisi, o le Katoliko, o le Perepereane ma isi Ekalesia. Ua omai e pepese ma momoli viiga le Atua ua e manuia faiva, e le i faigofie seanoa le faatasi mai o le Atua. Le galuega mamafatu, peiseai o lea ua mapu mai tagata lotu, ma ua ae malo le faiva, pepese laia ma fiafia, o le Atua na ia faia. E ese le manaia o fatuga o pese. O le fesuisuiai o fati o lea fuaiupu ma lea fuaiupu, siufofoga matagofie e le aufaipese, faasala maualuga nai a tama ma tina matutua, ma le maopoopo manaia o leo e fa o faipese. Ae sili ai ona manaia i le faafofoga o le aofia o upu o le pese. Faasologa maiga o manatu ma mafaufauga o le fatupese. O upu e faamatala mai ai le tala o le galuega o le faifeau ma lona toalua o tagata lotu. A o le aotelega o manatu o le fatupese, ia silisili lava ona ave le viiga i le Atua na mafua ai. Le Atua na ia faatonu folau i le galuega mai lava lona amata mai seia oo mai ina ua maea ma tulai mai se galuega matagofie. Ae uma ane foi le pese, e taualuga lava i le ave o le viiga o le Atua. E pei e tau faapena le valaau mai ia te oe ma au Samoa i lenei taeao. Omaia, omaia tatou omai e pepese ma faafetai i le Atua, o le ou le viiga uma lava, fai mai ai le Fai Salamo. Omaia, ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga, ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te ia e pese. E le o faataga valaau mai le Fai Salamo, tau ia na ona faataunuu le tapuaiga, maua ai le toatele o tatou. Omai i le lotu i le Aso Sa, tuai lava ona oo i tatalo ae se i fai le moe. Tuai ina uma le lauga a le faifeau ae se i oo i le fale matamata le lakapi. O le valaau mai ia omai ma le loto atoa, o lou agaga atoa, o lou manatu atoa, ma lou malosi atoa, e fai ai le tapuaiga e tatau ma onomea i le Atua. O le mea lea o le tapuaiga, worship, e patino lava i le Atua. E le o se tapuaiga a se faifeau, e le o se tapuaiga i le sao o le nuu, ia po o le Taitaifono a le Ekalesia, leai. Our worship is dedicated to God alone. O le tapuaiga a le tagata i le Atua toatasi, ma o le tapuaiga foi. E leai se tagata e faamoemoe e sau i le lotu e alaga faanoanoa pe alaga ita i le Alii. O la e sau e alaga fiafia. O lea e sau foi e nofonofo e le pisa, a o la e sau e faamoemoe e momoli lana viiga ma le tapuaiga i le papa ma le olataga o lo tatou Atua lea, ua sau ma le loto faafetai. O le loto ua tumu i le alaga fiafia, ua avatu lana pese o lona leo ma lana tapuaiga e faafetaia le Atua i le tele o lona alofa. Le Atua e matautia, le Atua e ofoofogia, e malosi, ma lona agalelei o lea ua faamalieina ai le loto o le tagata. You see, o le mea lena e ao ina manatua e tatou le au tapuai. O le ulufale atu i le Aso Sa tapuai i le Atua, e tuu uma i le faitotoa lou le fiafia i le isi tagata, ma lou fia tauimasui i lou uso a tagata sa faia ou tala ma agaleaga ia te oe, ae ulufale atu ma lou naunautaiga ia sii le viiga o le Atua. O le mea lena e faamuamua. Mea lena e faamuamua, o le faamoemoe, faitalia le agaga o le Atua ma lona mana na te tafiesea lou loto ita ma lou le fiafia, ma avea le upu e ala mai lana auauna e foia ai ou faafitauli. So o le mea lena e ao ai i le Atua le viiga. O tatou pesega ma le tapuaiga, ona e leai se mea na te le mafaia. E leai foi se mea o lenei lalolagi na te le i faia. O le Atua o le amataga ma le gataaga, o le Alefa ma le Omeka. A taoto mai la le Atua i luga o le laulau, se i tulou, ma se i o tatou iloilo ma saili, pe o i ai ea se mea e sala ai le Atua. Pe i ai se mea ua tatou fesiligia ai o Ia ma Lona tulaga Atua. Pe ua tatou aveleagaina foi le Atua i Lana pitolaau tausi i lo tatou va nonofo ai. O upu la o lo o aumai e le Fai Salamo sa faitauina, fuaiupu 1 seia oo i le 7, o lo o faaleo ai o tatou manatu pei o le fai salamo. Ua uma o tatou suesuega, uma foi ona tatou iloilo maeaea, ua tatou faamaonia, leai lava se mea e tasi, leai se mea e tasi ua sala ai le Atua, pe ua tatou failoga fesiliina ai o Ia. Le faamalieina lea o le loto ma le lagona fiafia ma le olioli, ona o lea ua taoto mai, ua manino le mata o le vai, o le Atua lea, o se Atua matua lelei, o le Atua o se Atua e matua alofa tele, o se Atua agalelei tele, o se matua faitama, o se leoleo mamoe e toaga, e le mafai ona faatamala i le mamoe ia aua ne i matelaina pe ua i ai foi se mea ua mativa ai. Lea la e mafua ai ona avatu tapuaiga e tatau ai i le Atua. Avatu ia Lona viiga, avatu uma o tatou pesega ma tapuaiga, ma ua fai ane le tagata ia te ia lava, lou agaga e, se i e faamanuia, faamanuia Samoa ma lou faafofoga i lenei taeao. O le pese lena a oe ma au le tagata ua alofaina e le Atua, lou agaga e, lea ua e vaai, ua e ai, ua e maona, ua e inu, ua e malie, ua e lavalava, ua e mafanafana, ua e manao atu ua faamalieina ou manaoga, faaosoosoina oe na laveaiina oe. Na e savali i le vanu o le ata o le oti, ae afio atu le Alii faamafanafana oe i le laau ma lona tootoo, taitaiina oe, puipui oe mai lou fili, laveai oe mai le tele o mea e afaina ai oe. Lou agaga e, faamanu atu ia, avatu ia lona viiga, pese ma alaga, siitia lona mamalu, faaneeneeina o ia, sasaa lou loto, omai, omaia se i tatou pepese. Le auso e, pe tatou te tapuai i totonu o falesa tetele, ua o faleaoga, po o totonu foi o tatou aiga po o fea lava, ia tatou o atu i luma o le Alii ma le faamaoni ma le migao, ia tasi le leo, ia tasi le loto, tasi le faamoemoe, o viiviiga ma faaneeneega i le Atua foafoa na ia faia mea uma, tapuai ma le faafetai ma le viiga. Tau ina ia avea la tatou tapuaiga Samoa ma ata o le lotogatasi o le tino o Keriso, e fia omai ai tagata mai nuu uma, o ituaiga uma ma gagana uma i le Atua e ou le viiga. Le fanau a le Atua, Samoa e, o i tatou o le fanau o le feagaiga, na osi i le mauga o Golgota, ae pine faamau i le taeao na toitu manumalo ai Iesu. O upu o le tatou feagaiga na osi i le mauga na afio ae, lea fai mai ai Mataio, o lenei e outou o atu e fai nuu uma lava ma soo, baptiso atu ia i latou i le suafa o Tama ma le Atalii ma le Agaga Paia, faauta, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. O le feagaiga lena le ausoe, mafua ai ona tatou o ai i le lotu ma ave lau Tusi Paia, ma e aufaipese, ma e autalavou, ma e faiaoga sa, ma e aoao, ma e tiakono, ma ou faifeau. Ala lena e ao ai ia te ia le viiga ma le faamanu o lou siufofoga ma lou leo, o lou loto ma lou fatu, o lou tautua ma lou ola, ave uma mo le Alii, ona e tatau, tatau ma ono mea, mafua ona o le feagaiga lea na osia i le mauga o Golgota. E le faataga fai e le Alii, e le i faataga fai. E le tatau foi la ona faataga fai lau tapuaiga Samoa, omai laia, mai tatou pepese ma le loto faafetai, ona ua faaolaina i tatou e le Alii toitu manumalo. Lagi ia lau pese pe a faafetai, ia fiafia ai loto o e ua vaivai. Faailoa le tala ua e fiafia ai, lo tatou Faaola ua afio mai, pese fiafia, pese faafetai, pese ma le loto leotele ai. 230 le pese o le a tatou pepese ai. Ona o Iesu. Amene. Tala. a tatou talosaga, tatalo faafetai, faatoesega, ma momoli nisi o tatou manao i luma o le Atua. Se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia e mamalu, e silisili ese lau afio o le Atua o au. Na e faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o tumu ai ma tagata o lou lava faatusa paia ma le faamoemoe tupito ina ia ola tapuai i lau afio. Matou aulia mai i le faaiuga o feau ma lavasiga o lenei vaiaso. Faafetai le Atua i lau taitaiga o lo matou ola. Faafetai tele le Atua i lou alofa le mavae mo i matou. O le viiga i lau afio ona o lau tausiga ma lau puipuiga malu i lo matou ola. Matou te faafetai oa e ui ina matou mamao ese ma lau afio i le tele o taimi, e te saili mai pea. Aua o lou lea uiga Tama, e te le tuua i matou ina ia fano le malaia ma le agasala. Faafetai le Atua o lo o manuia Samoa o lana faigamalo, aiga o nuu ma alaalafaga ma ekalesia. Ae le gata i lea o i matou o lo o aumau i atunuu mamao, faafetai le Atua i lou alofa tausi mai. Matou faafetai tele le Atua o lo o manuia i matou o matou fanau le tuputupu ae i lenei lalolagi. Faafetai auā o lo o e puipui ma tausia e ou aao agalelei. O e o lo o feagai ma galuega, faafetai le Atua mo avanoa lelei e atiae ai matou aiga. Sailiga o le lumanai o aiga ma fanau, faafetai le Atua mo avanoa lelei ua matou maua. Faafetai i ou Afioga Paia, o upu o le ola, matou faitau i ai ma mautinoa o lau afio o le mafuaaga o mea lelei uma. Faitau i tala fiafia ma tala o mea ofoofogia, tala i lou agalelei, tala e faatupu malosi ia i matou ma lo matou savaliga faale-faatuatua. Faafetai i galuega a lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili, aemaise taimi a tauau ina maua atu ai lo matou faatuatua. A o le faafetai sili, ona o lou alofa sa e afio mai lava le Atua e ala ia Iesu Keriso, ina ia togiolaina le lalolagi agasala, ia matou saoloto mai le pologa o le pogisa. Tumau pea i lau afio le viiga nei ma aso uma se o le faavavau. Le Atua amiotonu e, matou te lagona lo matou faatauvaa ma le le atoatoa ona o matou agasala. Matou mafaufau i o matou leaga le Atua e lagona le mafatia ona ua matou taumamao ma lau afio. Ua matou le ava ia te oe. Matou taumamao ona ua tuli lava le ai o le tagata lava ia, ma faalagolago i lo matou poto ma lo matou malosi, ua matou le iloa le va ma lau afio. Ae le gata i lea, ua matou faamaualuga, vaai maualalo le uso vaivai. Matou te tatalo le Atua, se i alofa faamagalo mai. A mamao matou loto, aumaia se amataga fou, ia matou lagonaina le sala momoni. Faamagalo mai i le toto paia o Iesu Keriso e mamā ma magalo ai agasala uma o lenei lalolagi. Le Atua tali manao e, o lau afio lava na e fetalai mai. A i ai lava se mea matou te mananao i ai, ia matou ole atu i lau afio, lo matou Atua alofa e. Alofagia si o matou atunuu o Samoa, mai ona taitai seia oo lava i se aupito itiiti. O fea lava le mea o le lalolagi o aumau ai le Samoa, ia oo atu i ai lou agalelei, ma ia faamausaliina pea le saolotoga moni i le Malo Tutoatasi, faatumauina foi le talalelei i loto ma agaga i o matou tagata, ina ia faia ai pea mea silisili mo lau afio ma lou finagalo paia. Leoleoina le faigamalaga o ou tagata faatuatua, faataumamao ni mala ma puapuaga. A ia pale pea le folauga i le filemu ma le manuia mai lau afio, ma ia faatupu tele le fiafia i tagata uma o Samoa, ma so o se mea o lenei lalolagi o alaala ai, tautua ma auauna ma faamaoni mo lau afio ma lou malo. Tatalo pea le Atua, ia tausi ma pai mai ou aao ia Samoa ma i matou uma, aemaise si o matou atunuu pele, ae faapea foi atunuu o lo o matou aumau ai i fafo, o matou aiga ua salalau solo i le lalolagi, ia faamanuia lau afio. Faamanuia lau afio le auaunaga a le EFKS TV, ia faatumauina pea le fai mea lelei mo lau afio ma lau talalelei. Tapena o matou loto le Atua mo lau galuega ua tofia ai matou, matou galulue faamaoni. Maua sou viiga le Atua i mea uma ua matou faia. Saunia faaleagaga i matou mo lau aso Sapati a taeao. Matou faalogologo ma le manino i lou fetalai mai i feau molimoli mai o le talalelei ia Iesu Keriso toetu, ua maua ai lo matou saolotoga ma le filemu moni ma le ola e faavavau. Ina ua talitonu ma le faatuatua le tagata ia Iesu, o le na faasatauroina, maliu, tanumia, aso tolu na toe tu manumalo mai le oti ma le tugamau. Ia o matou tatalo ia le Atua, faatasi ai ma tatalo leleoa o i le loto o le tagata lava ia, tuuina uma atu ina ia faia pea lou finagalo, ae aua lava o matou loto. E ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola e toatasi, ma le mafutaga le motusia ma lau lava paia, tumau lea i o matou luga, ma luga lau fanau i le lalolagi atoa, nei ma aso uma seoo i le faavavau, faavavau lava. Amene.